Te! Ia fiafia foi e faatalofa atu le ka oo mai i se ka oo mea o le ma disappear la le po o le magimo le magimo e magimo mea magimo mai a i nei tuanai mato. Ioe. I le mea lea i ai le tatou faleaiga o Laterano Take Away faapena foi ma le tatou Laterano Mini Mart. Ah, e se lou fiafia le fale e, o le gimo, e se lou fiafia le faleaiga lea. Ah. Ai, ua fiafia le faleaiga lea se. O, se fa maua kemi uma le mea ai, ke sa wale maria ko ko loko loko. Ah. O vaai au foi nga mai alu aku foi o ka lau chicken chips i nga oe li a faafefea la ia makou le ka ke galu fa. Oi ka ko uma le nga o ka ko. Oi. Ia o le manaia ia o le tatou faleaiga lenei faapena foi ma le tatou faleoloa lenei o le Laterano Take Away ia a Mini Mart faapena foi le tatou Laterano Take Away. O manatua le telefoni o le 761 266 761 266 po o le 722281 722281 te vili mai ai pe afai o na e te mafaufau e tau saili sau taumafataga. Pei la o le chicken chips, sausage chips, ia pena foi ma le fish and chips, ia ma le tele o isi tatou taumafa lea se i uma faailoa atu. O lo o i ai foi le tatou faleoloa, ia tele o oloa e maua ai se i uma pue atu i totonu. A o le tulaga lea ua ala ona matua atu i KB, o lea e tau faasino atu le mea e tu ai le tatou faleaiga ma le faleoloa. Manatua foi le papa seea foi lele, papa seea road. Ae oso mai uka e kaulelei ai. Milo mai pionga. Le la amata atu i, afai te sau mai i le ui Ululoa, a, sau i Ululoa, sau ala ia lea, sau tai, sau tau mai tua efu. A, sau ala ia lea, aua ke afe se mea. E sau lea, e le tamatau na e alu agai oi seesee, lako e alafua. A, aua ke afe fua i ai, tamatau na, sau sa o a oe, le itu agavale, le mafai ona misi ia te oe le pua. A, le pua lea o lo o i ai foi si tinā sia, e le nofonofo ai si tinā lea i lalo o le pua la le. A pue ifo le tinā la e nofonofo i lalo o le pua, e faailoa atu ai i tagata le manaia o le malu o lalo o lea pua. Ia, e te nofonofo ai, ia, ma tausami lau taumafa, ia, po o le a lava pe faatalitali e fai lau pasi. A, ia, manaia o le pua e le mafai ona misi ia te oe. Ae afai la e te sau mai tai, le papa seea la i tai, ia i tai, ia manatua le main road la i tai a KB, e alu agai i malae vaalele toe alu agai i, e te sau ai la e, e, te, e toe alu i Vaitoloa, ma le alu loa, ma sau loa i nei, papa seea road, ke sau sao a aua ne i afe se mea, sau a pasi ia Lotopa, sau sao a, aua ne i afe se mea, sau e tau ma le tamatau le alu i le le tatou fale ta, le malae tapolo. A, ia, aua te afe foi ai, e sau sao a, na lou sau a i luga te isi mai a, pasi le taxi, le taxi stand le itu tamatau. A, sau laitiiti a i luga, maua lelei mai ia le tatou pua lea, ia ma le tatou kapaka lea, ia ma le tatou Laterano Takeaway. E le mafai ona misi ia te oe le itu tamatau. A, aua ne galo ia te oe ia le tatou Laterano Takeaway ma le tatou Mini Mart i na i tatou nei tuanai mato. A taimi nei, ka kisa paia, disappear. Se ka oe e tatou atu i oe i le mea lea i le lisi o meaai. A, ia. Ia, na, o lea faailoa atu, ia, lea ua tatou taunuu mai i le tatou menu lea a le tatou Laterano Takeaway. Ia, pei ona e silasila mai ai, o lo o maua le tatou chicken curry, o le chicken stir fry, o le chop suey, o le taro, maua foi le tatou ice cake. Ui, manaia, le maua le ice cake. Maua le tatou fish and chips, chicken and chips, faapena foi ma le tatou sausage and chips. Taumafa ia, taumafa mai ia o lo o maua i le taimi nei i le tatou faleaiga. A faailoa atu loa manu o lo o tele. Aua ne i misia ia te oe, o le taimi lava lenei e te susu mai ai, manu o lo o maua tatou taumafa nei, leaga ua fai lava sina toatele o latou o lo o o lo o ua tau leai tatou taumafa i le taimi nei, aemaise lava le tatou chicken curry, chicken stir fry. O le chicken curry e $4, o le chicken stir fry e $5, o le chop suey e 3 e $4, ia e include ai ma le taro. A, ia o le tatou fish and chips ma le chicken chips ma le sausage and chips e $5. Oka ka se taugofie. A, e le tatou o i se isi mea. Hey! I lau matou nuu mai i i tatou faleoloa e pei ona tatou talanoa atu e tatou Laterano Mini Mart. Manatua le ia a te ua galo ia taua. A, tau faailoa muamua atu a o le ai foi ma le tatou cash power i. Maua le cash power, maua le top up lau Digicel, top up lau Vodafone i. Oh, ka le kele o me ma, A so se konga me maua. Ah. Maua i le tatou faleoloa. Ia, pei ona silasila mai, o lo o maua foi le tatou ipu kofe, ia le tapaa, le tipi e $5. Faasao loa i totonu, faasao i totonu le tatou faleoloa se i tilotilo atu, oi, le lelei o le faatauoloa. Faatauoloa, ia, ma le tamaitai le fefe, e fe laiti la faatauoloa nei soli. Mo le tatou vai, vaitaumafa, ia le Coke, Sprite, ia ma le tatou taxi, maua uma mea uma i le pata, maua le tatou le anoanoai, le maua pea le tatou falaoa i le taimi nei, maua le tatou keke saiga, maua le tatou fea ave Samoa, la le maua le tatou ave Samoa, le maua le alaisa, maua le alaisa i, maua le alaisa i faatauloa. Oi, ua leai se alaisa, ia o le alaisa ua matua sioki lava le alaisa. A o le tele na anoanoai tatou oloa o lo o maua i le taimi nei. Pei ona mo tauaga, oi fefe le tauaga, pe afai na e tausaili sau tauaga i le taimi nei, le maua le tatou tauaga i le taimi nei. Tele isi tatou oloa e pei ona vaavaai atu i ai, ia e pei ona i ai i tatou sosi, o fuamoa, o mea o apa sosisi, o tatou eleni, pisupo, ia e pena foi supakeli, ia maua foi tatou pepa susu, ia ae le gata i le anoanoai o le chips, mo le tatou koko Samoa. Foi le manaia le mo koko Samoa, pepa keke, coffee, coffee mix, ia, ola ola le anoanoai, ia e foi toilet paper, o mea faamanogi, o mea Colgate, o pena foi o mea tafi. Anoanoai o tatou oloa, mo foi nepi e tamaiti. Afai na e lo, ui, whakau i le ka teao, le mo foi le teao le whai e tatou ulu, foi le wha, faamomoe ai foi lele, ia pei lava oe talavou, ai faatalavou ai tatou. E se le manaia o lenei faleoloa mo le tatou skippy, ia mo tatou breakfast masi, breakfast crackers, e pena foi le anoanoai o oloa, ia e pei ona vaavaai atu i ai. Mo le tatou asikulimi, manaia o le asikulimi, ia ma le anoanoai o tatou oloa. Manatua le tatou faleoloa nei, e tatala mai le 7 i le taeao, e se paia le 7 i le afiafi, i le 9 i le afiafi. Aua ne i galo atu ai, 7 i le taeao, maua, tatala le tatou faleoloa, ma le 9 i le afiafi tapuni ai. Sosoo lava le tatou faleoloa nei, ia ma le tatou faleaiga lea pei ona faailoa atu o le tatou Latevano Mini Mart lea. A pena foi ma le tatou Rano Takeaway. Ae le tatou o, tatou o, fea le alii lea? Jole, fe, o le a se mea o le faleoloa e se lo fiafia ai? O le apai. Oh, apaingu. Ia, e le mafai ona faatau sau apaingu i le aso. E le isi tupe faatau ai. Apaingu, ia, ae na o le vai, a le vaifiu, so fea ko le vaifiu, so le. Oi, le kake le i oo le faleaiga mo le vaifiu. A le apaingu ai ke ma oi a, e leai se apaingu e faataua. E igu le vai i le aso, leaga o fai mai le fomai. Leaga le mo mo fai lau kui a. Leai, e le fai se kui. Ia fai mai e sa le apainu, e sa foi ia mea o le taula ma le vailima, sa mea o fagu foi omo, se vagana pe uma ma le 4 masina. Faatoa, seiloga e 4 masina ani. Uma loga fai lau kui 4 masina na. 4 masina e igu ai le fagua. Faatoa taofi. 4 masina e le igua ai se mea. Faasa ai na inu se mea na faapena. Leaga e ke o koe maua e mai ai oe. Ia, na, ia, o le tulaga la na e ai. Ia, a le tatou lipoti la mai nei te faleoloa, la ma kao, la ma kao, kao faleaiga, kao faleaiga. Hey! Ia. O le lau la maua le saumeni. Ia, ma le kale. Ia, ma le sokosui. Sokosui le mai le kapisi. Ia, ma le kako mea amo lea o le kalo. Ia, le i le ia, le lakaga atu e a silasila atu tatou faleaiga lea, ia, o le saumeni lea ua le fale kukama ma le moa, o le kale fale pakeka ma le moa, sapasui, sapasui fai le kapisi ma le moa foi. Ia ma le mea tatou mea ano lea o le kalo. Ia ma le la e maua ai i le tatou vaifiu. Ia, o le vaifiu lea a inu ai le tagata matua malosi lava le tino. Oso ai foi le maso. Ia, kai lava mo le avanoa. Ia, na, tatou lipoti na pei ona faasilasila atu e le susuga ia Kepi. Ia, ae o le tatou toe faamanatu atu lava ia tatou chicken and chips. Ia, chicken chips, faapena foi ma le tatou sausage and chips. Ia ma le tatou fish and chips lea ua maua i le taimi nei. Ia ma le tatou vaifiu, ia, aua foi ne i galo ia te oe le tatou telefoni lena o le a tuu atu i luga e pei ona faailoa atu, ia, o vili mai ai, e mafai ona cater e le tatou Laterano take away ia faaipoipoga, aso fanau, e le gata foi i loo maliu, e po o le a lava se faamoemoe i si o outou aiga. Tasi lena auaunaga a le tatou Laterano take away. O le taimi nei, ia, soso mai le KP, o le taimi nei, ia ma uma KP, manuia tele lenei aso, ia, mai le tatou faleaiga lenei a le Laterano take away, faapena foi ma le tatou Mini Mart Shopping.